Аан маҥнай, Саха сирэ Россия холбоспута биллэн туран ыарыыта, өлүүтэ-сүтүүтэ, уота-сэриитэ суох ааспатаҕа чахчы. Ол эрэн ким эрэ эйэ-дэмнээх олоҕу саҕалаабыт буолан күн бүгүн эйэлээхтик олорор буоллахпыт. Ким ити атааннаһыы кэмнэри тохтоппутай? Ким Саха сириттэн ыраахтааҕын кытары сирэй-сиргэ көрсөн кыһалҕалары быһаарсан маҥнайгы саха дипломатын аатын сүкпүтэй? 1660 сылларга төннүөҕүн. Ыраахтааҕы ыҥырыытынан Саха сириттэн Хаҥаластан Бөдьөкө уола Маһарыны кытары Намтан Ника уола Нохто уонна Мэҥэттэн Тирэх Өрсүк Москва куоракка туруммуттар. Уһун кутталлаах сэрэхтээх айантан кэлбит дьону ыраахтааҕы сылаастык көрсүбүт, кэпсээннэрин истибит. Маһары уонна кини аргыстара үс улахан туруорсууну болдьоспуттар. Маҥнайгынан, кыра буруйдары оҥорбут дьону улуус тойотторо бэйэлэрэ дьүүл таһаараллар. Иккиһинэн, дьаһах хомуйуутугар улуус тойотторун кыттыһыннарыы. Ол саҕана дьаһах хомуйааччылар кистэлэҥ буруй оҥороллоро үгүс буолара бэлиэтэнэр. Уонна үсүһүнэн, өлбүт аймахтар дьаһахтарын ахсаантан тутатына көҕүрэтии. Ол аата киһи аймаҕа күн сириттэн былдьаннаҕына уопсай дьаһах төлөөһүн ахсаана ол саҕана көҕүрээбэт эбит. Инньэ гынан Маһары ити турар сууларга ыраахтааҕы ээҕин ылар уонна анал дьаһал таһартарар. Ол дьаһалга Маһарыга князец диэн ааты сүктэрэллэр. Сүүрбэ сыл буолан баран Маһары иккистээн төхтүрүйэн Москва куоракка турунар. Бу сиргэ кинилиин Бороҕонтон Чука Копчик уонна Мэҥэттэн Чугун Бодо бараллар. Ол түмүгүнэн Саха сиригэр бэйэни салайыныы күүһүрэр уонна дьаһах хомуйуу үлэтэ Саха сирин тойотторун санныларыгар сүктэриллэр. Инньэ гынан атын омук дьаһах хомуйааччылара сиэрэ-майгыта суох сыһыаннара, хамсаныылара олуччу тохтуур. Бөдьөкө уола Маһары бэйэтин кэмигэр хаан тоҕуута суох Саха сиригэр бэйэни салайыныыны ситиспитэ. Биллэн туран хаан удьуора баар бөҕө буоллаҕа. Тоҕо диэтэр кини улуу Тыгын Дархан бэйэлээх сиэнэ буолар. Маһары тыынча 73 сыллаахха 75 сааһыгар өлбүт. Кини алта уол оҕоломмут. Күннээх, Бортох, Түһүнэх, Акон, Күчэнэх уонна Хара Бытык Масаха.